Dari Balimbiang Sirung Duduak Jambu Gurau, dari Salimpau jadi papanjang ka lagu nan ko sampaikan manakok jayo, mancaliak apresiasi jo antusias masyarakat dari Subayang, lah bisa kami simpulkan sabana sanang ati nak dunsanak kami di nagari Subayang, dek lah mandapek umpak wali nagari yang baru guayang. Mudah-mudahan bisa sajalan andaknyo untuak kampuang kito yang labiah baik. Dari Balimbiang, Pak Guru sarumah bakakawan, yo, taruih. Apo ka salah, Pak Wali, apo ka salah? Ko salah nak ditimbang, Pak Wali, ko doso nak diakui. Ko salah nak ditimbang, Pak Wali, ko doso nak diakui. Baitu pulo dari Damir Malano sarato Dais dari Sempawung, jadi papanjang ka lagu niko, manumpang jolah kami jo lagu dunsanak kami dari Balimbiang ko. Cuman kalau ndak salah tadi tukang oyak manyabuik lah tibo kawan paguru kito Harimau Talao, tapi ulun tadanga suaronyo lai, dima ko lah nyo duduak kini ko ayo. Tadi dipapanjang. Oi, kok harimau talao duduaknyo manyuruak. Ilun tadanga dunsanak, oi lah suaronyo. Dek alun tadanga suaro harimau talao. Sabalun Sonia lanjut jo lagu Sonia dari Damir Malano sarato Dais Sarumah Sirung Duduak Jambu Gurau Balimbiang, tantangan Harimau Talao nan ka dibaco ko ampos tukang oyak, wajar sajo kurang tadanga suaronyo, sabab samanjak induak harimau tu nan lah mati, nan anak harimau tu lah kocar-kacir kini yo. Tadi dipapanjang. Harimau talao kini nan lai datang, alun tadanga nan kanduang, oi suaronyo, oi alun tadanga nan kanduang, oi suaronyo. Dari rombongan Harimau Talau, lagu jo dipapanjang manumpang dijainja jo lagu Apo Salah Denai Pak Wali. Partamo, salamaik bagurau sumam suntuak kabake amak dunsanak kasadonyo, ndak bibak jo basisian, ndak bainggo babateh. Nan kaduo, salamaik serah tarimo jabatan wali nagari yang lamo untuak wali nagari yang baru. Dan nan katigo, pasan kabake Damir Malano sarato Dais, kato bajawek ka basambuik, iko Harimau Talau lah tibo bah Mir Malano, yo. Baa dek basuntik dia jago, beko mangawuang juo ko lai, yo. Baitu pulo ko tambah 30.000 lai dari Pak Wali Nagari Supayang, sarombongan bakakawan. Selamat datang untuk Pak Ripaldi SP yang lah hadir memenuhi undang kami di acara syukuran sertijab Wali Nagari malam kini ko. Mudah-mudahan apo yang diinginkan, apo yang diniatkan diijabah oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tolong di nan badendang beko sangkian namo Pak Ripaldi, sekedar informasi bukan ajakan. Beliau adalah putra terbaik kito dari Situmbua, maju untuk legislatif Provinsi Sumatera Barat dari Partai Demokrat nomor urut 10, ya. Disarahkan pantun kabake badendang, tapi dengan catatan sesuai dengan aturan Bawaslu, jan pakai ajakan. Dah, tu ayo. Dari Dais sarato Damir Malano, dari Salimpawang, sarombongan Sari Duduak, Japogoro dari Balimbiang, kato bajawek ka basambuik kabake Harimau Talau. Alhamdulillah, ya, sajuak di ati sanang dikiro, di namo lah tasabuik urang jo lah tadanga, lah maju Harimau Talau, ya. Ruponyo lah mulai ado induaknyo baliak, ya. Tadi bapanjang. Yolah, Pak Guru, sarombongan dari Balimbiang, sadikit tabari batanda, kadah babungkuah, kito tinggakan ka lagu perdana kito, Apo Salah Denai Pak Wali.